Ke meɖe ku minɔ mía kpɔm maya dzre nu mava akpe na mi. Amuganutome lɔ kesinɔnuwo ɖe eme fũu, lekewɔnuwo, dekɔnuwo, nyadzɔdzɔwo, nyaléɖeanyiwo, asitsatsawo kple adegbeƒonu vovovowo kewoe doa kpɔkpɔ kple kɔkɔ mí abe ame ɖekawo ene. Nyateƒee wònye be ati tso va ɖo kple dzɔ kple ke womekee ɖi o, gake tsitsiawo gabe gbɔmedeʋua medoa gblɔ o. Ɖe susu ma tae V1 TV be ame ŋutɔe nya ya ŋutɔ ami dɔ lɔ̃ tata be nenye be ŋukehee agu dze na amegbetɔƒomea ƒete xo dze na muganutome xe fɔlɔ be zã bawo dzi abɔka drika ko la, nawɔ ɖeka kple mí le agudze be wɔnawo dzi ŋdi sia ŋdi. Le agudze dzia, Minyɔ nye wɔna aɖe yi ke dzroa agbemenya veviwo me hehea emekukuwo kple emedzodzrowo vɛ na mía de amuganutometɔwo kple Ghana dukɔa godoo. Ke senyala xɔŋkɔwo woanɔ afia me afia nu mí ku ɖe Ghana duli sia le akpa yi míɖe ŋkɔ na be Se Ŋuti Nufiafia Ɣeyiɣi. Le go bubu me la, míadzro nyadzɔdzɔgbalẽwo me tsitotsito kple dudɔnunɔlawo kple dunyagblɔhanunɔla vovovowo, ke dɔyɔla adodoewo kple lãmesẽdɔwɔlawo woafia nu mí akɔakɔ ku ɖe leke míanɔ agbe le dedienɔnɔ blibo me. Ke enyee ahe lãmesẽfefe nyawo vɛ na mi le agudzewɔna me ŋdi sia ŋdi. Wɔ ɖeka kple agudzewɔnawo le V-One TV ƒe nukpɔmɔ dzi tso Dzoɖa va se ɖe Fiɖa le ŋdi ga adre me tututu. Ŋkɔnye nye Eɖudzi Randy Ahadzi. Joyce Dzidzɔ Afɔla. Agudze ƒe wɔnawo dzie nye kemi le le V-One TV ƒe nukpɔmɔwo dzi. Etɔ nam Hini Sefadzi ya nye ŋkɔ ke metɔ. V1 TV, our heritage, our wealth. Ago na mi nukpɔlawo, ɣeyiɣia de be David la kple viawo woage ɖe tsokpɔa me na mi be woaɖe modzaka na mi. Egli toto, gli me de hawo, hakpanya kple bubuawo míakɔ vɛ na mi wɔ ɖeka kpli mí. V1 TV, our heritage, our wealth. Mommy, me got cocoa for your mom. Godo godo. Are we getting paid? Godo godo. We gon' run this town. Godo godo. Vote talk to the world. Godo godo. Me got cocoa for your mom. Godo godo. Are we getting paid? Godo godo. We gon' run this town. Godo godo. Vote talk to the world. Ago, nu ke dzɔdzɔme nunana Mawu na wò, eʋuƒoe, hadzidzie, eɣeɖuɖue, alo nu ka? Wò ɖeka kple Promise Dati le V1 TV dzi le memlesia me mira bena míaɖe míaƒe dzɔdzɔme nunanawo fia. Eʋe ɖaŋu, nunana detotɔ tso Mawu gbɔ. Me got cocoa for your mom. Godo godo. Are we getting paid? Godo godo. We gon' run. V1 TV, our heritage, our wealth. Nunya adzidoe, asi metunɛ o. Nenema ke hã tsitsiawo gadoa hame loo be asi ɖeka meléa to dzo o. Le ɖoɖo ma ta, Volta One TV de wɔna tɔxɛ aɖe tome yi ke míeda ŋkɔ ɖe edzi be Eʋeawo Fiẽ Na Mi. Wɔna ya ahe nyadzɔdzɔwo vɛ na mi le ʋegbe me. Lãmesẽfefenyawo, nenema kee nye modzakatsaɖinyawo. Be wonu ɖe afi ma o, miaƒe dunyahehawo ƒe nyadzɔdzɔwo hã aɖo mia gbɔ le wɔna ya me, elabena dunyaheha geɖewoe kplɔ du ya va yi. Woble mí, wote mí ɖe to eye gbɔgblɔ hã meli o. Amekpekpewo hã nɔ mía dome yi ke woadro ŋme ku ɖe tanya alo ɖoɖo aɖewo yi ke míada ɖi yi ke wonya nu tso eŋuti eye woaƒo nu tso eŋuti na mí. Wɔna ya anɔ edzi Dzoɖawo, Kuɖawo kple Fiɖawo tso fiẽ ga adre tututu. Mía amewo ahe wɔna ya vɛ na mía. Mía ŋkɔwoe nye Edem Mutanyasɔgbɔ kple. Kafui eke hã.